Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрад бацӕттӕ кодтой мобилон бирӕпрофилон госпиталь республикон стадионы. Госпиталь нымад у 150 адӕймагӕн, баконд ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Ӕввахс рӕстӕджы уыдон райсдзысты фыццаг пациентты. Республикон стадионы территорийыл рӕстӕгмӕ арӕзт цы госпиталь ӕрцыд, уым ис цалдӕр хайады: химӕ исӕн, дезинфекцигӕнӕн, санитарон-эпидемиологон, анестезиологийы ӕмӕ реанимацийы хайадтӕ, афтӕ ма ам баконд ӕрцыд биолаборатори дӕр, кӕцы арӕзт цӕудзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг анализтӕ. Ӕфсӕддон дохтыртӕ цӕттӕ сты фыццаг рынчынты райсынмӕ. Военнослужащие Западного военного округа завершили развертывание мобильного многопрофильного госпиталя в Республике Южная Осетия. В состав госпиталя входит приемно-сортировочное отделение, госпитальное отделение, инфекционное отделение, отделение реанимации и анестезиологии. Также клиническая лаборатория, рентгеновский кабинет, кабинет функциональной диагностики и лаборатория ПЦР-диагностики. Мы готовы принять пациентов. Госпиталы ис нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм медицинон ифтонгад, рӕуджытӕ вентиляциимӕ рентген-аппараттӕ, УЗИ, ПЦР-лаборатори, ӕппӕт дӕр цӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕн баконд ӕрцӕуа гъӕдджын медицинон ӕххуыс. Сортировочного отделения полностью укомплектован необходимыми медикаментами, перевязочными средствами, оборудован шкаф неотложной помощи, оборудован излучатель и циркулятор для дезинфекции, для создания условий асептики и антисептики. Все необходимые медикаменты имеются в наличии. Ӕфсӕддон госпиталы специалисттӕ республикӕмӕ ӕрхӕццӕ сты донӕвдӕм октябры. Уыдон ӕвӕстиатӕй ӕрӕвнӕлдтой цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кӕнынмӕ, бацӕттӕ кодтой палататӕ, сӕвӕрдтой аппараттӕ. Кабинет оснащен аппаратом, предназначенным для выполнения рентгенологических исследований, в том числе флюорографии легких, пазух носа, каких-нибудь мелких суставов, там, кисти рук, пальцев. Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон госпиталы ис сӕрмагонд автомобилон техникӕ 36 иуӕджы, специалистты нымӕц та у 150 адӕймаджы онг. Се рцыд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ фӕрогдӕр кӕндзӕн коронавирусӕй рынчынты ӕмӕ вирусы фӕстиуӕгӕн республикӕйы цы уавӕр сӕвзӕрд, уый. Банысангонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуыны размӕ уӕрӕсейаг специалисттӕ уыдысты Дагъыстаны ӕмӕ уым дӕр бакодтой, нӕ республикӕйы цы куыст хъуамӕ бакӕной, уый. Мы имеем опыт работы с коронавирусной, новой коронавирусной инфекцией. Наш госпиталь был в Дагестане. Работа наших врачей, медицинских сестер, всего персонала был оценен на высоком уровне. Многие из нас прошли специальную переподготовку по профилю лечения новой коронавирусной инфекции. Афтӕ ма абон райсомӕй ӕфсӕддон госпиталы специалисттӕ дезинфекци кӕнын райдыдтой горӕты уынгтӕ, цӕмӕй коронавирусы инфекци тынгдӕр ма парахат кӕна, уый нысанӕн. Фӕстӕдӕр та дезинфекци кӕнын райдайдзысты уагдӕттӕ ӕмӕ бӕстыхӕйтты. Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон госпиталы дохтыртӕ нӕ республикӕйы уыдзысты, цалынмӕ уавӕр нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕдмӕ. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон.